Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, ho inisiál ZDS, hatán ba tribunál tanba deskonfia komete krime burla agravadu. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili hala'o julgamentu ba krime burla agravadu ne'ebé deskonfia komete husi eis Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, ho inisiál ZDS, iha oitavu governu nian, hasoru lezadu BL. Ministériu Públiku akuza arguidu ho krime burla agravadu, tanba iha loron 27 fulan Jullu tinan 2020, testemuña RLG fó hatene ba ofendidu atu prepara CV hamutuk ho osan dolar 5000, lori ba entrega iha arguidu nia servisu fatin, MNEK, Praia dos Coqueiros, Dili. Nune'e iha loron 30 fulan Jullu tinan 2020, ofendidu BL hamutuk ho testemuña RLG no ADSC entrega osan 5000 ne'e ba arguidu, promesa ne'ebé iha atu ajuda nia asume knaar nu'udar embaixadór, maibé de facto hanesan promesa bosok de'it. Enkuantu arguidu ZDS nega akuzasaun ne'e katak nia la hatene kona-ba entrega osan, tanba lezadu no sasin sira mak hatene malu. Arguidu mós esplika nia la simu osan ho montante dolar 5000 iha loron ne'ebá, no hasoru sira dala ida de'it, maibé ko'alia asuntu seluk. Entretantu, lezadu BL no sasin sira deklara ADSC hanesan matadalan, nia mak fó informasaun kona-ba prosesu atu sai embaixadór, inklui lori osan 5000 ba arguidu, no Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili sei kontinua prosesu julgamentu krime burla agravadu ne'e, hodi determina verdade sira kona-ba akuzasaun kontra eis Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, ZDS. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.